Kuv ntsib tau ib tug neeg Yudas, nws yuav piav qhia koj zaj npau suav thiab txhais lub ntsiab rau koj. Koj puas muaj peev xwm piav tau kuv zaj npau suav thiab txhais lub ntsiab no los? Thov hawm vaj ntxwv, vaj ntxwv xav kom tej neeg txawj ntse hauv teb chaws Npanpiloos piav koj zaj npau suav rau koj mloog yeej tsis tau li. Tiam sis Vajtswv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej muaj cuab kav yuav qhia rau koj paub txog tej uas tsis muaj leej twg paub. Vajtswv yuav qhia rau koj paub txog tej yuav muaj los tom ntej thiab hlub lub ntiaj teb no kawg. Vajtswv qhia tej zais nkoos uas vaj ntxwv koj pom rau kuv lawm. Tsis yog kuv txawj ntse dua lwm tus, tiam sis yog cia kuv los pab vaj ntxwv koj paub tej yam yuav muaj yav tom ntej. No yog zaj npau suav uas vaj ntxwv koj tau pom. Vaj ntxwv, koj pom muaj ib tug mlom loj sawv ntawm koj xub ntiag uas ci ntsa iab thiab txaus ntshai heev. Tus mlom lub taub hau yog kub, lub hauv siab thiab ob txhais npab yog nyiaj, lub duav thiab ob txhais ncej puab yog tooj, ob txhais ceg yog hlau, thiab ob txhais ko taw yog hlau xyaw av nplaum. Thaum koj tab tom saib ntsoov tus mlom, muaj ib lub pob zeb los tsoo tus mlom ntawd tawg ntsoos ntsaws, av xyaw hlau, tooj thiab kub puav leej raug cua ntsawj ya mus lawm. Tshuav lub pob zeb yuav sau ua ib lub roob loj mus thoob ntiaj teb. Yog lawm, kuv pom li ntawd tiag, lub ntsiab nws yog li cas? Ntawm no yog lub ntsiab hauv zaj npau suav uas vaj ntxwv koj tau pom. Vaj ntxwv, koj yog tus vaj ntxwv uas kav tej vaj ntxwv hauv tej teb chaws. Vajtswv yog tus pub koj muaj hwj chim kav teb chaws, muaj tub rog zoo thiab muaj koob npe nto moo. Vajtswv pub vaj ntxwv koj muaj cai tswj kav tib neeg. Koj yog lub taub hau uas yog kub, tom qab dhau koj lawm, yuav muaj dua lwm lub teb chaws sawv los tsis zoo li koj yog ob txhais npab thiab lub hauv siab uas yog nyiaj. Dhau ntawd muaj lub teb chaws tim peb uas yog tooj yuav sawv los kav thoob ntiaj teb, thiab ntxiv mus tim plaub yog ib lub teb chaws uas muaj zog tawv li hlau los kav. Lub teb chaws ntawd yuav tsoo lwm lub teb chaws kom puas tsuaj li uas vaj ntxwv koj tau pom ob txhais ko taw muaj av nplaum xyaw hlau. Lub teb chaws ntawd yuav raug faib ua ntau lub. Cov ntiv taw xyaw av nplaum li cas, cov teb chaws ntawd yuav muaj sij hawm sib koom thiab muaj sij hawm sib faib li ntawd. Lub pob zeb uas poob pem ntuj los yog Vajtswv koj lub teb chaws uas nyob mus ib txhis tsis kawg, yuav tsoo tej teb chaws hauv ntiaj teb kom puas tsuaj ib yam li lub pob zeb uas tsoo tej hlau xyaw av, tej tooj, tej nyiaj thiab kub. Vajtswv yog tus paub txhua yam twb qhia rau vaj ntxwv koj paub txog tej yam yuav los rau lub ntiaj teb no nyob yav tom ntej. Coj tej khoom tuaj ntawm no yuav fij rau Npetexaxes, cia li muab tej khoom tsw qab hlawv rau ntawm Npetexaxes xub ntiag. Koj tus Tswv yog Vajtswv.